Кэрэ биэ кымыһынан, улаан биэ уйгутунан быйаҥы олохтуур эрэкэ-дьэрэкэ имнээх самаан сайын барахсан сатыылаан, сылгы сүөһү көҥүл көччүөр төлөһүйэ уойар кэрэ да кэмнэр. Окко киириэххэ диэри үлэһит тыам дьоно тыын ыла түһэр сылаанньыйар быыһык күннэрэ тураллар. Оттон манна сарсыарда олох эрдэттэн уруккулуу сайылыкка ыам саҕаламмытын биллэрэр һай-һат иһиллэр. Бүгүн биһиги Хаҥалас улууһун Өктөмүгэр суолбутун тутабыт. Балааспар кэллэхпинэ курутуу ханыыбын. Манна мин өбүгэлэрим, эһээлэрбит, аҕаларбыт бу алааска төһө эрэ атах кыынньа сүүрдүлэр-көттүлэр. Уонна сыппай сиэллээхтэрэ, хороҕор муостаахтара төһө эрэ сүүрэ-көтө хаама сырыттахтара. Онно ол өбүгэлэрбиттэн уонна бу сир ийэбиттэн күүс, кыах ыллым. Билигин оо ярыгыра сылдьабыт. Онно мин уолум, сиэним, оҕолорум бары билиҥҥээҕи хаалан хаалбаккалар билигин үлэлэһэллэр. Бэс ыйыгар хаамай биһиги үлэбит үгэнэ. Хайын биһиги билигин бу бэс ыйыгар ыыр кэммити хасыда түөттэн турабыт. Манна 5 чааска канибазатын баарбыт. Кэлэ, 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 киири. Кэлэ, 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 кэлэ. Бала бардыла. Ким биэрбэтэ? Аа, аа биэриэ. Сиэри тохтуохпут, кыратык албыннаан бакаайылыахпыт. Ыанньыйбыт үүт баата биэрэн этэ. Бэс ыйа хаамай үүттээх кэм сылгыга. Дьылдьыттар уонна урукку оҕонньоттор этэллэр этэ бу сылгы ньургуһуна өлгөмнүк үүннэҕинэ биэлэр үүттэрэ өлгөмнүк кэлэр. Көрүҥүтүй ол үүт баата кэлэ турар. Суоскатын тобус толору биэрэр. Түөттэ биэстэ ыыһыддьабыт, билигин уһаттар уһатан иһиэхпит, алтата сэттэтэ ыһыахпыт. Атаҕы ыыһыддьабыппыт, онтон буоллаҕына биирбит биир биэбит атаҕын өлөрөн таһааран кээстибит хонууга. Билигин пока сэттэ биэни ыыһыддьабыт. Бээһэ 31 литрэ курдук ылбыппыт, иллэрээ күн буолла 20 сэттэни ылбыппыт. Үүттэрэ то билигин эбиллэн, эбилин холобур то раздой диэн баар дии. Ону раздой тахсыахтаах ынахха ол курдук иһиллиир. Дьэ бүттэ быһыылаах дуу, кэлэн, кэлэ турар эбит сыда. Түөрт биэ хас да иккис үһүс сылларын ыаналлар бу балар сымнаҕастар аха. Ол үс биэни буоллаҕына быйыл хаҥа боруобалаан ыанар. Айааһы сылдьабыт. Бу кырдьаҕастарбыт наһаа хаппырыыстаналлар, эдэрдэр да хаппырыыстаналлар. Билигин эдэрдэри ыатахпытына көрөөрү хайдах курдук хаппырыыстаналлар. Дьэ бүттэ быһыылаах. Билигин дьэ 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 Ити эһигини атыҥыраан туохтуу. Билигин манна көһүөхпүт. Автодойкаҕа биэ үүтэ икки төгүл эбиллэр. Холой илииннэн ыахтааҕар. Үһүс сылбыт биһи автодойкалаабыппыт үһү. Дьэ, дьэ, Нохсуа, дьэ, ханна буолла? Кини халгынынан убарар. Хин бии кулунчук эмиэ маннык кини оборон ылар. Алтаах биһи манна илииннэн ыыбыт, тардан ыыбыт, биэ үүтүн хоччу биэрбэт аа онно охсон хайаан эмэ үүттэрэ төннөн хаалар. Таха. Таха, таха, таха. Таха, ханна бардылар? Ханна бараарыналлар? Кылгыны быа тыһах кыайар хэптэ. Уонна кинини үчүгэйдик эбиэстэттэххэ, олох сылгы бэйэтэ сыһыйбытын билбэккэ хаалар. Үүрэн ис, манна биһи тоһуйуохпут, үүттэлээ. Холобур, уон хонугунан ити сылгылары билин биһи быалаан-туһахтаан илдьэ ыыһыйдьабыт, бакаайылаан, бас быалаан. Уон хонугунан дьиэ кэлэн көрдөххүтүнэ дьиэ билин ынах курдук буолуохтар, улаханнаан хаалыахтар. Кири! Да, да, да! Эх, давай. Эх, адам була кыыһыра, ньиэрбинэ дии. Билигин дөссө биэс биэни эбинээри сылдьабыт, олор боллон кырдьаҕастар, ону эрдэ ыйыммыттара. Олор кэллэхтэринэ биһи билигин күҥҥэ биэһин биэс, алтуон лиитэрэни аадьылабыт. Бүттүбүт да, антах бардыбыт. Тохтоо тутан тур. Дьэ. Оо, биир тоҕо барда. Дьэ. Хакаастарбат киирдилэр. Билигин балтараа тонна курдук уже хакаастаахпыт. Уонча лиитэрэ баар быһыылаах. Билин салгыы Аа, ыам булла. Өссө даҕаны билин үс пиэ хаалла. Устар сыл устата сайыннары-кыһыннары кымыһынан дьарыктанар, ааттыын да киэҥ сирдээх Улахан Алаас диэн бааһынай хаһаайыстыба 2007 сыллаахха тэриллибитэ. Хаһаайыстыбаны иилиир-саҕалыыр киһи Марк Лиханов бэйэтин уопутугар олоҕуран хас да сыллааҕыта бэйэлэрин кыахтарынан маннык бэртээхэй диэн сарай туттубуттар. Ыамтан быыс булан күрүө-хаһаа оҥоруута, оттооһун, үп-харчы кэритиһиитэ, бородууксуйаны батарыы, онтон да атын хаһан да бүппэт түбүктэр. Төгүрүк сыл кымыстыыллар диэн эттэххэ дөбөҥ. Холобура, кыһынын тоһуттар тымныыга аһаҕас халлаан анныгар биэлэрин кыһыл илиилэринэн ыыллар. Дьэ, бу барыта маннык остуолбут тохтообокко үрүлүйэр үрүҥ илгэтэ сыраттан тахсар. Кылгы хокуоннай сааһын хэттэ сааһыттан туолар. Ол хэттэ сааһыттан бэйэ үүтэ олох дьэ олох үрүйэ уутуну үчүгэйдик кэлэр. Арааһынай да биэлэр балла сорох биэлэр буоллаҕына олох үүтэ суох буолар. Ну биһи манна кыымайдыыбыт. Хэттэ уончака биэлээхпит, онтон дьэ талан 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 үүттээхтэрин ылабыт. Хаамай үүттээх биэ диэн икки икки аҥаар лиитэрэни биэрэр биир ыамҥа. Үүттээх биэтэ бэйэ синньиттэн көрөҕүн. Кини синньэ улахан буолар уонна ити оҕо эмэ суоската олох тус-туспа улахан буолар. Биэни тун сүүрбэ биир иһин үчүгэйдик аһатарын киһини хайын кыһыннары үчүгэйдик аһатар буоллахына ыахха сөп. Биһигиттэн бу ыытыбыт, холобур, онтон буоллаҕына от ыйыттан тохтуубут, оттуу барабыт, онтон балаҕан ыйыттан буоллаҕына эмиэ хос ыан барабыт. Туох-халла убаһаны идэһэҕэ туттуохпут дылы. Онтон ол идэһэҕэ туттан баран биһиги түөрт биэс биэни эбиһээт үүттээх биэлэри оҕолорун кытта хаалларабыт уонна эмиэ кыһыннары ыыбыт. Ол биэлэри билигин дьиэбит таһааран ыыбыт кыһынын, илиинэн ыыбыт кыһын. Оттон крестьян диэнтэн бастатан туран хара үлэһит эптэ. Ол кэнтэн дуойар хаах таһааччы ол таһынан буҕаалтыр ол таһынан коммерсант хуоппар Тинник бара турар киһи ааҕан сиппэт тракторы тинник ааҕан сиппэккин крестьян киһи үлэһит. Онтон кымыс биһиги хахалар төбөтүн дьарыкпыт. Мин ону бу кымыстааһыны мин кэлэр көлүөнэҕэ сиэннэрбэр, оҕолорбор барыларыгар хааллараары дьарыгыра сылдьабын. Холобур, биһи бу сайын аайы тахханнар манна үлэлииллэр. Холобур, ити улахан сиэн уолум кэлин үлэлии сылдьар. Бүгүн киэһэ киирэммин сиэн кыыспын аҕалан үлэлэтиэхтээхпин. Сэттэ сиэннээхпин, онтон түөрт сиэним улахаттар кэлэн сайын аайы манна кэлэн миэхэ эһээлэри миэхэ көмөлөһөллөр. Бары буоллаҕына тус-туспа үлэлээхтэр. Ким буоллаҕына сыахха үлэлиир, ким сылгыыр, ким автодойкалыыр, инник бары үлэлээхтэр. Ким этикетка сыһыарар, ким кымыс кутар. Ону таһынан уонна кинилэр хамнастаналлар инниттэн. Бу сирбит аата Улахан Алаас диэн. Биһиги Лихановтар хаамай төрүт сирбит, өбүгэбит сирэ. Ото бу улахан алаас нэһилиэктэн олох үчүгэс турар. Аҕыйах метрэ, 500 кэйинэрэ метрэ. Бу дьиэ буоллаҕына 1860 сыллаахха тутуллубут дьиэ. Манчаары хаҕанааҕы. Мин хос эһэм туппут дьиэтэ Лиханов Владимир Дмитриевич диэн. Кини кэнниттэн мин эһэбэр эһэм олорбут этэ, сэриигэ барыар дылы. Эһэм Лиханов Дмитрий Владимирович диэн сэрии толоонун баран охтубута. Бу дьиэ кыстык дьиэ бу. Наоборот, бу манна буоллаҕына биһи төрүттэрбит от сии киирэллэр. Аха, бу манна кыстыыллар. Онтон буоллаҕына туохтара, хайылыктара иннэ арҕаа таххан онно сайылыыллар. Бу дьиэ 170 сыл буолла, бэйэтинэн турар. Бу өһүөтүн көрүҥүтүй хайдах курдук хуум мастан үчүгэй оҥорбуттарын ол бэйэбит бэйэтинэн хамсаабакка биһи манна уларыппыппыт диэн бу муостатын уларытан биэппит уонна бу дьиэ тугун хоруобуйатын Бу көрөҕүт да биһиги өбүгэлэрбит остуоллара бу билиҥҥээҕин да олох тип-тигинас бөҕө-таҕа бу турар олох бэйэтэ бэйэтинэн. Мин бу дьиэҕэ олох кыра оҕолуу Манна этэргэ дылы оҕо сааһым олох ааспыта. Бу манна урут Сэбиэскэй былаас баарына кыра мини-завод агрегат витаминной муки диэн турбута. Ону төрдүс кылаастан үөрэнэ барыахпар дылы манна үлэлээбитим. Манна хонор хайыыр иннир этибит. Бу буоллаанаттан мин манна бу туох түннүк холодаты ылымпы диэн Лиханов Марк Прокопьевич 11 чыһыла от ыйа 1980 сыллаах бу манна мин алыымҥа үлэлии сылдьаммын манна бэйэм былыргы биһи былыргы отоһун диэ оҕолор буоллахпыт тиһэр. Ол аата буллум билигин хас 45 сыл аҥара өттүгэр. Мин билигин 65-им. Уонна бу өбүгэлэрбититтэн хаалбыт кыра сундук баар. Бу ханна курдук өбүгэлэрбит уустарын көрүҥүтүй, бу хайдах курдук тутан-хабан оҥорбуттарын олох чиҥ-чаҥ курдук бу бүтүннүүтэ. Олох чэпчэки бэс масынан оҥоһул. Бу биир да тоһоҕо тоһоҕо оҥоһуллубут буолуохтаах. Миннигинэн өбүгэлэрим туохтарын. Мин Аҕам эбэтэ хос эбэм туох күөсчүт эптэ бу күөсчүт ол аата туой иһитэ оҥороллор аха холобур ол туой көһүйэ үүт оргуталлар миин буһараллар уонна бу барытын кинилэр маннык илиилэринэн оҥороллор бу хэптэ эргитэн тарбахтан уонна буоллаҕына бу бу мин хос эбэм тыҥыраҕын суола хаалар бу маннык тыҥырахтарынан ойуу түһэрэллэр маннык тэлгэһэттэн булбутум. Уонна бу олох былыргы ох туга сылдьар эмиэ өбүгэлэрбит саҕана дыгын саҕана эмиэ бу тэлгэһэттэн булбутум аҕа былыргы олох. Уонна оттон бу буоллаҕына эмиэ эһэм киэнэ ду хос эһэм киэнэ ду бу ат дьааһыгын туоха тутааҕа Кулуум манна маннык арыйаллар буолла. Эһэм мин билэрбинэн буоллаҕына аҕам кэпсээнинэн туоха Ааллаай Дьууҥа Охотскайга таһаҕас таһаһайдыллар эбит. Кини сэриигэ балырды манна ун таһаҕасчытынан сылдьыбыта. Айан суолун кытыыта буолан, сыарҕа сыҥааҕа турдар эрэ Ааллаах Үүҥҥэ, Охотскайга айаннаан иһэр таһаҕас таһааччылар улахан алааһы быһа ааспаттар этэ. Ленскэйтэн, Өлүөхүмэттэн тиийэ мустан, бу дьиэҕэ өрөөн, сынньанан төһөлөөх хоноһо хоммута, төһөлөөх сэһэн-сэппэ кэпсэммитэ буолла. Онон Орто дойду олоҕун историятын биир балаһата манна эмиэ баар. Үтүө күннэн күндүстээччилэрбит, эһиги Тэтим Саха араадьыйатын истэ олороҕут. Уйгу быйаҥ ыһыахтарынан бука бары истээччилэрбитигэр эһиэхэ эҕэрдэбитин ыытабыт. 80 сыл аннараа өттүгэр Улуу Кыайыы ыһыахтарын илэ көрбүт, өйдүүр, ытык кырдьаҕастарбытыгар анаан бу кэлэр ырыаны истиэҕиҥ. Киһиэхэ төрөөбүтү буора дойдута төрөппүт ийэтин кэриэтэ. Бу дьиэттэн буоллаҕына биэс киһи эһэригэ тахсан барбыт. Мин эһэм Лиханов Дмитрий Владимирович, таайым Алексеев Дмитрий Маркович уонна буоллаҕына аҕам таайа Иванов Спирден Дмитриевич уонна абаҕабыт Лиханов Семен Васильевич. Ол оттон мин эһэбин кытта уонна ол таайбыт сэрии толооннор охтубуттара. Үс сыл аҥараа өттүгэр биһиги ну, аймахтарбытын уонна оҕолорбутун, сиэннэрбитин сүбэлэһэн бараммыт иннэ мэҥэ таас туруорбуппут. Бу алааспытыттан, улахан алаастан дьиэттэн таххан барбыт дьоҥҥо бэлиэ курдук. Ото мин өбүгэлэрим удьуор кылгыһыттар. Эһэм Лиханов Владимир Дмитриевич диэн кини буоллаҕына Колхуостаан хаҕана 25 ыанар ынаҕын, 70 тахха сылгытын холбоон баран бэйэтэ кулаахтааһынтан куотан туохха Дьокуускай куоракка киирбит этэ. Онтон кини ол Дьокуускай куоракка олоро сылдьан сэриигэ барар. Аҕам аах ол аҕалара сэриигэ барбытын кэннэ төптөрү бу Өктөмнөрү төрүт сирдэригэр төптөрү тахха кэллэ ийэлэрин кытта. Аҕам хаһан баар сылгы иитэр этэ. Бэбиэскэ былаастаҕына иһин биир үөрүү эбэһээт ииппитэ. Ол биир үөрүү иитэригэр эбэһээт кини сыл аайы үс мөһөөх биэһинни хокуой штраф төлүүр сэбиэскэй былааска сэбиэккэ. Сэбиэскэй былаас саҕанаттан биирдиилээн маннык сылгылаах айын дьону барын единоличник диэн ааттыыллар. Бэйэтин кэтэҕэр үлэлиир киһи диэн общество үлэлиир. Аҕам буоллаҕына үйэтин сааһын тухары туохха колхозка, хопхозка кладовщигынан үлэлээбит киһи. Ийэм буоллаҕына Ремея Прасковья Гургунини ой нэһилиэгиттэн төрүттээх. Кини үйэтин тухары булана осеменаторынан үлэлээбитэ. Икки төгүл республика чемпион осеменаторнааты була сылдьыбыта. Запорожец уонна Москвич массыына фондатынан наҕараадалана сылдьыбыта. Аҕам кымыстыыр эбиһээт буолла. Эбиһээт ыһыахтар буоллулар даҕаны үтэһэлээх ат бөҕөтүн буһарар, кымыс бөҕөтүн оҥорор, ону барытын бу манна Өктөм совхоз улахан совхоз үс отделениелаата Чапаев бригадата, Төхтүр бригада, Улаан бригада ол дьонугар бүтүннүүлэри түҥэтэн биэрэр. Кини тин утумнааммын буолуо мин бу сылгыннан дьарыгыраммын уонна кымыстааммын билиҥҥээҕин күн бүгүҥҥээҕин үлэлии сылдьабын. Сылгыга хаанын төһө чаасы уларытаҕытый? Ото төһө кылларына биһи уларыта сатыыбыт. Холобур, былырыын Амматтан аҕалбыппыт. Иллэрээ сыл буоллаҕына туохтан Бүлүүттэн, Намтан, былырыын буоллаҕына Мэҥэттэн аҕалбыппыт. Хааны биһи төһө кылларынан бэйэбит возможность көһүннэҕинэ уларыта сатыыбыт. Өрүстэн тардыылаах уот курааҥҥа улаханнык ылларбат, нүөл өҥ хочолордоох мэччирэҥнээх алаастардаах буолан, манна былыр-былыргыттан сыспай сиэллээҕи хото ииппиттэрэ. Кырдьаҕастартан уонна аҕабыттан истэр этим. Манна Төхтөр нэһилиэк була аҥаарданнар диэн олоро сылдьыбыттар этэ. Кинилэр буоллаҕына эмиэ маннык сылгыннан дьарыктанар дьоннор эбит эптэ. Онно бэйэлэрэ эмиэ туспа боруода таһаарбыттар. Иһин кыанар ыаллар эбит. Ол аҥаардамнан хоҕурууттан Орловскай боруода аҕаланнар ону хаха сылгытын кытта буоһатаннар таһаҕасчы таат оҥостубуттар, ону ол сэлиик ат оҥорбуттар. Ол хойукааҥы аҥаарданнар аттара диэн кинилэр боруодалара диэн бу Төхтүргэ баар этэ. Бу кэнники хааннара хуураллан эстэн хаалла. Ити буоллаҕына отутус син сыллардаах хааһа. Ол аҥаардан диэн оҕонньор буоллаҕына сүрдээх күүстээх оҕонньор эбит. Ити Намтаҕар диэн арыыга олорбуттар. Кинилэр онно кыстыкка от сии киирэллэр. Манна аттыгар сылгыһыттар сылгы көрөллөр. Арай биирдэ киирбиттэрэ буоллаҕына биир атыырдара хара үөккэ ыйанан турар эбит. Хайа, хайдах бу атыырбыт манна кэлэн ыйанна диэбит. Ону ол оҕонньор эппит. Ити атыыргыт баппата. Оттоох күрүөбэр киирдэ киир буолуо. Ол оннук күлсээх оҕонньор. Ол атыыры тутан ылан, көҕүлүттэн тутан ылан ылан туох үөккэ ыйан кэбиспит. Оо, төрөөбүт дьыла. Кып-кыра. Бөлүүн төрөөбүт быһыылаара аата. Ой, икки төрөөбүт эбит дэссе. Кэлэ, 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 кэлэ. Оҕотуттан көҥөнөн кэлбэт не куота сылдьар. Саҥа төрүөх, быйаҥ, олох салҕаныыта. Кулунчуктар бороохтуйан бэйэлэрэ мэччийэр буоллахтарына арааран биэлэри ыан бараллар. Лихановтар кымыстарын атыыга эрэ буолбакка, кырдьаҕастар дьиэлэригэр эмиэ туттараллар. Аны туран Туймаады ыһыаҕар Кымыс айыы аһа диэн бэстибээлгэ үс сыл субуруччу бастаан турардаахтар. Ааспыт сыл улуус куонкурсугар кыттан, онно эбии бэйэлэрин дохуоттарын эбэн, дьиэлэрин тэлгэһэтигэр аныгы ирдэбилгэ эппиэттиир кымыс оҥорор тып-тап сыах туттубуттар. Үстүү хонуктааҕы туохтар үүттэр манна кэлэн көөнньө тураллар. Кымыстар хаста даҕаны күҥҥэ буккуйар буоллаххытына, кини түргэнник көөнньөн кымыс буолар. Кислород киирдэҕинэ аһыйыы барар. Уонна буоллаҕына брожение барыахтаах уонна холобур хампаанскай курдук пузыректар тахсыахтаахтар пш гынан. Оччоҕо ол аата дьэ биһиги туохпут кымыспыт уйуһа буолуо. Наһаа өр туруорбаккын. Наһаа өр туруордахха кини кислота буолан хаалар. Бу буоллаҕына сыах туоҕа морозильнай камерата бу кондиционер үлэлээтэҕинэ минус 4 буолар аха. Кымыс нэдиэлэни иһин уонча хонук турар туох да буолбата. Кымыспыт буоллаҕына билигин күн-түүн бара турар, спрос элбэх, билигин нэһилиэктэр ыһыахтара буоллаталаан эрэллэрэ. Бу балаҕаны биһи 2000 уоһуллаахха уолбунаан туппуппут. Балаҕан сыала-соруга диэнтэн биһиги оҕолорбутугар, сиэннэрбитигэр хайдах биһиги өбүгэлэрбит олорбуттарын, хайдах дьиэҕэ-уокка туох маллаахтарын, сэптээхтэрин барытын көрдөрдө. Холобур, бу бүтүн көрөргүт курдук бүтүннүүтэ олох былыргы өбүгэ хаҕынааҕы оҥоһуктар бу буоллаҕына ыһыахха баар суох туттуллар удьаа хамыйах диэн кымыһы бу манан дьэ баһаннар ыланнар ити туохха алгыс туохтарыгар чорооннору куталлар. Ой, ой, ой. Бу буолла чороону буоллаҕына ким истибиккит буолуо. Бэрдьигэстээххэ Александров Гаврил Ильич балаҕанна оҕонньор баар. Кини миэхэ биэһэн биэс сааспар юбилейбэ бэлэхтээбитэ. Бу оҥоһук буоллаҕына бүтэйдээхтэр кэлэмэҕэ хаҥалас. Андьаха бу сыальнай биир туох. Бу чорооҥҥо 19 литрэ кымыс киирэр. Илииннэн оҥорор. Станок манна үлэлээбэтэх олох. Улахан чорооммут дьэ. Маннык чороон хаха иһиригэр суох. Былыргы иһиттэр оттон бу матаарчах. Былыр этэллэр этэ дии. Биир матаарчах бурдук иэстээхин. Биир матаарчах арыы иэстээхин диэн. Дьэ бу манан мээрэйдээн бэссэллэр бэйэбэллэригэр. Көрүҥүтүй хайдах курдук бу дьиппинитин оҥорбуттарын көрүҥүтүй киллэрэн биир да тугу да суох. Өбүгэлэрбит хайдах курдук уустарын уонна бу ылана ойуутун мандарын барытын бииргэ биир аҕалан урут харандаас диэн суох буолла силимнээн аҕалан барытын биир тэбис тэҥҥэ түһэрбиттэр көрдүбүт туох толдьо холдьо диэн суох сыыһа халты диэн бу буоллаҕына болгуо тимир Маны былыр өттүн өбүгэлэрбит таас тимириттэн уһаараннар манны тимир ылаллар. Бу тимирдэрин ылалларыттан кинилэртэн һэрии хэбин, оноҕостору иин оҥороллор. Бу буоллантан бу маннык болгуо тимиртэн уһаараннар, таптайаннар оҥорон бу маннык туохтары батыйалар оҥорбуттар. Бу өбүгэ хаҕанаҕа батыйа былыргы олох. Хаамай былыргы маллартан уҥуһатта сүөтээҕи бу былыргы алгыс чоронно манныктан. Мин кымыһынан дьарыктанар киһи быһыытынан бу балаҕаным, иһитим, хомуоһум бүтүннүүтэ былыргы биһи төрүт дьарыкта өбүгэлэрбит кини кымыска сыһыаннаахтар. Барыта сылгы сыһыаннаах холун көрүҥүтүй бу былыргы чөҥкүй. Бу чөҥкүй буоллаҕына билиҥҥи аатын боруоҥка диэн эптэ. Бу бу көрүҥүтүй бу хылгы туйаҕа дии бу көрүҥ. Онтон буоллаҕына бу кымыс хамсатар диэн балкырдар аныгы биһи балкыр диэни хамсатар диэн ааттыыллар дигинэн дьэ манан уган бараннар симиир иһиккэ манан да өбүгэлэрбит кымыстарын көөнньөрөллөр. Бу кымыстары симиир иһиккэ кутуллубут кымыс 6-7 градус арыгыланар. Кэргэним Миханова Людмила Ивановна диэн Ньурбаттан төрүттээх. Бу балаҕаны, дьиэни, уоту, Көрөн олорооччу, тутан олорооччу кини буоллаҕа дии. Бу балаҕаҥҥа буоллаҕына өлбөх сылдьыбыта. Основном омуктар кэлэллэр. Францияттан кэлэ сылдьыбыттара, Японияттан элбэх киһи кэлэ сылдьыбыта, Кореяттан, Россияттан. Билигин бу туохха Туймаада ыһыаҕын кэнниттэн кытайдар кэлиэхтээхтэр. 16 киһи. Хака дьөһөгөй таҥаралаах. Хаканы хака гыммыт сылгы. Холобур, биһи өбүгэлэрбит мээнэ эппэттэр. Кымыс айыы аһылыга диэн. Биһи айыыларбыт диэн биһи таҥараларбыт. Биһи кинилэргэ сүгүрүйэммит кымыһынан кымыстааммыт, кымыс ыһан ыһыах ыһабыт. Айыылары аһатыбыт. Айыылартан көрдөһөбүт, ааттаһабыт. Биһиэхэ кинилэр самаан сайыны оттоох өлгөм үүнүүлээх хайын буоларын туһугар.